Video dee mi cɛ ciɛk. Wëë kä dho̱l mi̱th guɔ̱ŋni. Good boy, you're my friend. Bi video dee bi wä jek. Tëë mi tɔt mi go̱o̱r ni ɣöö lar ji̱ ji̱, right? Komi ci ni biɛt kɔn i̱ dee la lo̱k dee ni attack. Dɔ̱ŋ di gui̱ny jɛ tëë kɛ mi gɔaa. Mi ci lat bä ruac cɛ la ɣän kɛ min biɛt kä. Kä guic du ji̱n i̱ kuɛth ni muc. Ki̱n ni kuɛth. Kä gan muɔɔr ci kuɛth. La wuni tin te kɛɛl ka tin wuni Africa. Ti ti kɛɛl ka hati kɛn ci kuɛth. Ko kɛn kulɛ miɛth kɛ Brito. Ti ji̱n jɛ luɔl a luɔr kɛ ni jam bit kɛ ni ya. I like that. Duŋ dee yɛn U-turn mɛk dee yɛn ka kuɛth like that. Dee a gɔaa lɔŋ. Yeah, kɔn dee ni lo like that. By the way, it's because we deserve it. Tëë di nya yɔ, we deserve it. Ala kɛc kut kɔn rem ni kɛ ki kɔn guɔŋ ni kɔn rem ni kɛ kɛ bere ni. Okay. Min guici kɛ guan dɔŋ la jiɛn gua ca mi lo like that. Ko la ga jiɛn kɔ ko do thun ko kan kɔ Goodwill, which is Salvation Army. Cikɛ ci ra limousine de luäŋ mi jurɛ. Kɔn a puc banɛ yi lo like that. Okay. So ba mi jiɔŋ ji̱ mi ben ɛ ci ni bi di kɛ wä min ci lat. I̱ mi gɔaa ku gɔɔy di la wä kɛn ci wä nyɔŋ ni yɛ kɛ kuäni. Kä min thilɛ wä through your profile too. Ɛ ji̱n victim. Ɛ ji̱n victim mi ci kɔn tekɛ ciek kä America mɛ. Okay. Ci kɔn tekɛ ciek kä America mɛ. Cä bä in detail because I'm not mad. Cɛn ka kɛ ji̱. Ji̱ ɣän ji̱ guɔ̱ŋ ni rep kɛ. I hope liŋ yɛn jɔwdä. Ji̱n dho̱l mi̱th guɔ̱ŋni. Guɔ̱ŋni rem ni beri ni kiɛn. Ku cikɛ kɔ la guɔ̱ŋ ti kual mi̱eth kɛ beri tɔ. Kɛ gan muɔɔri ti luɔr ɣän nɛy. Kɛn kul ɣä muc kɛ beri ni ti kuk lɛ mi̱eth la guɔ̱ŋni kɛ luɔra. I hope liŋ yɛn jɔwdä ji̱ cieŋdä. Mi liŋ yɛn jɔwdä dee yɛn nyɔthä. The video dee wek a dhol nan mi̱th guɔ̱ŋni. Dee jiɔŋ ji̱ well done. Duŋ lɛ yɛn a kuänh kɛ ci nɛy dee gak. Kɛ kɛ wuni ti ce̱tkɛ yɛ. So mi bikɛ biɛt. Ɛn te a diɛw jɛ. Ram tekɛ car. Bɛ guic clear in video nan wee. Ca kuänh kɔn cukɛ mathɔl. Cukɛ mi gɔaa. Ci cay dee math thil thokɛr. Ci dee math kɛ ma dit ɛ thil thokɛr. Mi ci a ti tɛŋ kɛr. Rɛydɛ bɛ yi̱k te thokɛr kɛ ɣöö biɛ kulɛ cam. So cukɛ mi duŋ gɔaa. A jɛn latkɛ ti diaal kɛ jɛ mɔ. Ɛ good news. Rem ni bere ni ku. Kɛ ɣöö bi guɔ̱ŋ ni ku. Bikɛ mi̱eth. Kɛn kɔn wä pay warɛw mäni ŋuan kiɛn. Bikɛ wä soon. So bere ni läthni kɛ kɛ cuali. Kɛ ɣöö bikɛ nyɔk kɛ mi mi̱thi kɛ. Kɛ ɣöö video di mi naan wee nyi da̱rä rum pay lɔr. Kɛ limousine. Nyɛ diɛli. Nyɛ thiaŋ. Nyɛ thiaŋ lid. Ɛ kɛn ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ guɔ̱ŋni ti kɔn. Tin wi̱i̱ mi̱eth kɛ bread wi̱i̱ carä. That video is for them. And guess what? Go̱o̱r wä bi tuk bereni. Kɛ kɛ mäni ɛn pa̱ny kɛ kɔn nyan ciɛw ni kɔn a dup. Go̱o̱r jɛ bikɛ rep kɛ bereni. Tuk kɛ kuk. Bi guɔ̱ŋni kɔ mi̱eth. I hope ji̱ cieŋda. Liŋ yɛn jɔwdä. So gaat di cɛ gɔaa lɔ̱ŋ wee ca ilɛ kuth. Kɛ ɣöö la ni yɛ kuth kä bia biɛt. Okay. Ɛn täämɛ ca yɛ ko̱o̱r mi̱eth. Bi wut. Jɛn ni kɛ yɛn kɛc kɛ yɛn guɔ̱ŋni. Ti kuɔlɛ mi̱eth kɛ bereni. Cukɛ mathɔri. And the third part of it. Puɔ̱nydɛ ca kɔn mi̱eth kä hadith. Ɛ ciek mɛr kämɛ. And I don't want to go in detail because I'm not mad at him. Because when you do your own things, cä kɛ ben live video kanɛ kɔn ŋa̱c, who are you? I have to know a ji̱n ŋa and what are you up to? Good boys. Shame on you, you shouldn't. Because ci kɔn mi̱th kä Addis Ababa. Ba ciek du ba naŋ a mecdu ŋic mi lat. Bi nyuɔth gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɔ kɛ bi kulɛ ŋa̱c, I do know what I am talking about. Cuali bëreni a rɛpkɛ. Okay. Kɔn a dup. Kä bani lor. So bëreni kɛ rɛt ni. Ko kɔn guɔ̱ŋ ni bikɛ ben. Ala ŋot kɛc jɔ̱ɔ̱r ko rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛn tekɛ thi̱n ɛn gatdi. Ko mi ci ku ca̱a̱t ala wä kɛ diit. Guɔ̱ŋni a thi̱n, guɔ̱ŋ a thi̱n, kɛc a thi̱n, ka̱t a thi̱n, nyɔŋgol a thi̱n. Kä nhial, kɛl duaak kuɔth ni a thi̱n, boŋ ni a thi̱n. So you have to make sure bɛ rin yi rɔ̱ŋkɛ. You have to make sure ko kɛn bɛ rin ko rɔ̱ŋkɛ. Otherwise, bi ko̱l wun jɛ ko̱l ɛ tɛ̈r kɛ diit ɛ bi diit kulɛ riaw mɛ wal. Ji̱n dho̱l ɛ mi̱th, ji̱n dho̱l ɛ mi̱th gatdɛ kɛ bi rit. Good to see you, Nyagorɛk, Golɛk. I hope liŋ yɛn jɔwdɛ cɛ näŋ rɔ kɛ ruac thi̱n kärɔa. Ji̱n dho̱l ɛ mi̱th gatdɛ la cɔw bä min mi̱th tin mi̱th kɛ bi rit ni kɛ guɔ̱ŋni. A la cɔw kɔ ɛ company mi diit. Guɔ̱ŋ ɛ thi̱n, kɛc ɛ thi̱n, guɔ̱ŋni a thi̱n, ka̱t ɛ thi̱n, ki̱l ɛ thi̱n, rial bɛɛkni a thi̱n, jal ya thi̱n, name them all. Go̱o̱rɛ jɛ bëreni bikɛ rɛp. Because there will not be enough. Kɔn a dup kɔn nyan ciɛw jiäŋ bani lor. I don't know mi liŋ yɛn. Thilɛ mi nɛɛn a gua̱a̱. Mi liŋ yɛn dee yɛn a nyuɔthä. So baba nyuɔn jɛ ɣöö mi bi nɛy ci nɛy bi di kɛ ɣöö min ci la̱t tëë kɛ lɔɔl. But ci kuɛth ni gandɛ indirect. Ɛn kueth kɛ kueth ci relationship du. Mɛ ku dɔl a tol a bi kulɛ cɛ kuɛ yuɔr a kuɛ jɛ. Ci yar kɛ nyam ila käni kɛ Addis Ababa. This is the thing that we don't like on the Western world. Mi ci lar bi ral ti kɛ relationship kɛ ran. Don't mess around. Because ram bä cɛ thi mess around. When you mess around, we will tell you on your face getaways, and we will dump you with your colleague. Just there. So, good boy, cɛ nɛn ciɛ jɛ, thank you for sharing it. Cɛ ni share gɔm nak jɛ share gɔ tam lök thin. Mi ci fail, ci relationship di fail. Ɛ jealousy ci ka̱pɛ bi nɛy kɔ̱kiɛn bikɛ wä kui̱th. Ɛ jealousy ji̱ ci ka̱p ɛ bi nɛy kɔ̱kiɛn ɛ bikɛ wä kui̱th. Mä thi̱t ni wä kɛn cual i̱ beri ni rɛpkɛ. Ko puɔ̱nydɛ, I'm on the way, I'm coming to Ethiopia very soon. Go̱o̱r wee cual i̱ bikɛ rɛp. Nya ji̱ ŋa gurɛ liŋ yɛ mini wä jiök yes or something. I don't know. Mi liŋ yɛ. Kiɛ mi liŋ yɛ na. Just let me know mi liŋ yɛ na. Cual i̱ beri ni rɛpkɛ. Okay? Company dee di̱t. Ni dee wi̱i̱ a lor. Ɛ company mi di̱t. Kɛn di̱t tin di ji̱ ruɔ̱p kɛn diaal. They will be there. Thilɛ di̱t ni bi te jɔ̱ɔ̱r. So bereni go̱o̱rɛ jɛ bikɛ rɛp. Can you guys hear me? I just wanna know if you guys can hear me. Okay. Dɔ̱ŋ liŋ yɛn a. I have no idea. Mi cɛ kän cia liŋ bä yɔ bɛ wä delete. Bä nyɔk tuk. Because I know everything that I'm saying here. Ji̱n dhol bereni kual lar ji̱ lär. Ci do̱n the 4 week bä tekɛ Ethiopia. Kä ciɛn a go̱o̱r a la diit in bi a lor. Bä te diit in bi rɔ ri̱t kɛn mi̱th kɛ bread. And thank you for that ko. Thilɛ ni biɛl ɛŋɔ gua̱n cikɛ mi̱eth thi̱n kɛn diit kɛ bereni ku ci bereni rialikä. Go̱o̱r wä taxi ni tin bikɛ naŋ ciënikiɛn. Ben luɔrä kä airport ci ɛn bi taxi ni kiɛn jurä. Go̱o̱rä jɛ bi taxi ni kiɛn bikɛ jakä available. Tin bikɛ naŋ kä airport, tin bikɛ naŋ kä hotel. Ba kɔ nyɔk naŋ taxi ni ku kä hotel. Bɛ kɔ naŋ dhori kiɛn. Kɛ ci thumɔ ni kɛ beret ni kɛ gat kä cik bi ja̱a̱l. So kuay la la lär ŋot 4 week ti for you to be ready. Ciɛn go̱r a la kɛc kɛnɛ lady diaal in bi ɛ wä lor. Thilɛ diit bi jiɛɛn kɛ ciök kɛ wëë cäŋ. Kä thilɛ diit bi jiɛɛn kɛ känɛ ria̱ŋ. You have to make sure everything is there. Because ciɛ rial kä bi diit kɔ ala kɛc kɔ kɛn guɔ̱ŋni kɔ bikɛ mi̱eth kɛ beri ni. Thank you for that. You doing a wonderful job. And thank you. Cɛ dee, I was like so stressed. Okay, mi wa wo, no, tɛ min ci jɔy la ram mi. Ci beri ni rial kä. Dee kun kul jiɛk. Welcome yo. My brother, right, can you let me know if you guys can hear me? I don't know what's going on. It looks like I'm talking alone. Mi jiäk network kä ɣɔɔ kä cɛ jiäk. Ba thilɛ mi nɛnɛ. Mi jiɛn a gɔrä kä cin kɛ guic. So good boys. Ji̱n dhol ni ci bereni kɔk ni cikɛ ka̱m cɔw kɔ. Welcome nya yɔw. Bereni ku rep ɣän a dup wa kä Ethiopia. Ci duni first, ci duni 4 months, 4 weeks. Bä cop kä Ethiopia. So go̱o̱r wä bidi bereni. Bikɛ rialikä. Bi kɛc moc kɛ cualikiɛn. Bi guɔ̱ŋ ni moc kɛ cualikiɛn. Bi nyuŋgol moc kɛ cualikiɛn. Bi ken moc kɛ cualikiɛn. Kɛn all those kind of bird in the forest. Kɛ cikɛ kɛ mi̱th bi tuɔɔk kɛl. Kä kɛn kɛ different twice. Kä bi thɔr biɛli tin bi jal kä. Bikɛ rialikä te no̱o̱ŋ kä kar fuɔɔt kä bikɛ luɔc kä hoteli kä bikɛ wä naŋ kä hoteli kä bikɛ wä naŋ ciëëni. It's your job. Video ni wee ji̱n dhol in mi̱th cɔw kɔ kɛ bread. I'm happy for you. 'Cause you doing a wonderful job. Jiök ni ji̱ kɛc kɔ kɛn guɔ̱ŋ ni kɔ kɛ diit kɔ diaal. Kuankiɛn bikɛ provide. Okay. Bikɛ rialikä. Ji̱n dhol in ci jiäk. Bi kueŋ lät in jɔth mɔ ko ci kuan papa kuan ci rialikä kɛ kui̱diɛn. Cu lɛ mi̱eth ni guɔ̱ŋ kɔrɔ. Kɛ go̱rä kɛn gat kɔ diaal tin kɔn tɛn thɔŋɔ tin ci luɔc ala diit. Kun ni̱ni kiɛn fulfill kɛn diaal. Bi nɛy ɣɔaa ko̱t. Ŋäcnɛ ci tɛk thi̱n rialikä kä ci kuan ci rialikä. Why? Why? Why you call me back? Why? Ɛn kualɛ kui̱ni mi liŋ yɛn a kiɛ ruac ɛn kärɔa. Jɛn kualɛ kui̱ni mi ruac kärɔa kä ɣɔɔ. Bä gäk bä luɔt a wä jek bä luny jɔk.